Nie musisz. Ale kolorowy, pani... Gdzie szła Weronika? A ona nie mała na wystrychu? Nie, w ptaku. Picio! Betuśka. Joska, nie chcemy wyjściać! A wieszczysz. Wysrać. Możesz kamerować? Bo ty masz posiedzieć od pozor. Oho. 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 Oho, oho, oho. Gdzie jest wody tu prewas? Nie pójdziemy jedni po cechach, a potem zawsze, bo to tak po dwóch to długo. Ja już nie chcę. Czekam. Mojżesz, weź. To chcę twoje? Ale ty jak tutaj tę kamerę trzeba. Aha, to by szukać ludzi. Jak ja, kamerę. Weronika, tak rośnie, nie? Weronika! Gdzie jest bądź prewas? To jest na linkę? Widziałem, że jest bądź wymawy. A to mam tutaj poskrobane do twary. Hej Maria, masz jakieś oplaki? Hej? Hej. A jakie ciemne? O, źle ty! Ja nie będę takie. Nasz spasiciel. Ekscelentne! Kameruj. Ekscelentne! Chwila, pomoc! Pomoc! Nie zbieram. Boże, Weronika! Nie kameruje! To nie kameruje.